Olu sasazo ngqo lweendaba kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini naze ziphambili. Ubuqukumbele ubungqina bakhe umongameli wejaji eMpuma Koloni uJaji Selby Mbenenge kwinkqubo yoviwo lwesimangalo sesincwaso esingamkelekanga abekwe sona ngunobhala wejaji uAndiswa Mengo. Otyholwa ngokubulala nokwangusomashishini ogama lakhe lingundaba-mlonyeni uVusumuzi Cat Matlala uphinde waphantsi kwengqwalasela emva kokuba efunyenwe ne-cellphone ngaphakathi eseleni. Manti sibulisele kuni Mzontsundu, singonondaba belijelo sesilungele ukuniphakela kuvimba wethu wanamhlanje. Masingene emxholweni. Ukuqukumbele ubungqina bakhe umongameli wejaji eMpuma Koloni uJaji Selby Mbenenge kwinkqubo yoviwo lwesimangalo sesincwaso esingamkelekanga ekutyholwa ngokuba senziwa nguJaji Mbenenge ngakunobhala wejaji uAndiswa Mengo. UJaji Mbenenge uxelele eli gqiza loviwo ukuba esinye sezityholo esenziwe nguMengo ngakuye nalapho esithi wamncoma ngendlela anxibe ngayo ngethuba edibene ubuso ngobuso ngamampunge nanjengoko wayezimase ityala eGqeberha. Ithe iqalisa inkqubo yolviwo ngalentseni wabe uJaji Mbenenge ecaphula ezinye zezithyolo ezenziwe nguNkosazana Mengo zokuba phakathi kwentetha ezenziwa nguJaji Mbenenge zibonakalisa isincwaso uNkosazana Mengo utyhola ngokuba uJaji Mbenenge wamncoma ngendlela anxiba ngayo nangendlela amhambela kamnandi ngayo kwaye konke oku zange akwenze ngembalelwano, wamncoma ngethuba bedibene ubuso ngobuso. Ukanti uJaji Selby Mbenenge ubonise eligqiza longamelele inkqubo yoviwo uxwebhu lwenkundlo libonisa mhlophe ukuba ngolu suku kutyholwa ngokuba wamncoma ngalo uNkosazana Mengo wayeseGqeberha ekwelinye ityala, ngoko ke akanakube wazenza ezintetha kuNkosazana Mengo. It says, and I quote, from 31 May 2022, JP made a comment in person pertaining my work, dress code and work ethics which made me uncomfortable. The last page is page 40. The matter was heard on 30 and 31 May 2022. For the sake of completeness, to the extent that there's reference to some conduct that I meted out to the complainant on 31 May, it places me, this judgment places me in Gqeberha. Ehlatya umbuzo wokuqukumbela ngokhokela ubungqina uAdvocate Skippers wokuba uziva njani ngezi zithyolo zenziwe nguNkosazana Mengo zokuba sasingamkelekanga kwaye singafanelekanga kwaphela isincwaso uJaji Mbenenge wayenaso ngakuNkosazana Mengo. uJaji Mbenenge uthe akagungqi kwinto yokuba uNkosazana Mengo uthetha amampunge wayonwabele incoko yayiphakathi kwabo. How does it make you feel that the chats that you thought was consensual, she tells the tribunal that it made her feel dirty? So what is the question? What do you say about her version? It's a reconstruction, it's lies. I answered that question yesterday. At least the purport of my answer is before the tribunal already. So if I understand you correctly, given everything that has unfolded here before the tribunal, your messages, the language that you used and the nature of the interactions, you've stated that you didn't believe that your conduct was unwelcome at the time. I repeat everything that I said in chief and what I said yesterday. I still repeat it now. Ukanti uJaji Mbenenge ubuqukumbele ubungqina bakhe kule nkqubo yoviwo ngalentseni. Kwindaba ze-SABC ndinguNobathembu Uzantsi. Otyholwa ngokubulala nokwangusomashishini ogama lakhe lingundaba-mlonyeni uVusumuzi Cat Matlala uphinde waphantsi kwengqwalasela emva kokuba efunyenwe ne-cellphone ngaphakathi eziseleni. Ngecawa, umkomishinala wamapolisa KwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi utyhole uMatlala ngokuba nobudlelwane nomphathiswa wamapolisa uMnumzana Senzo Mtyumcu. Izityholo zefuthe lakhe ekubhangisweni kwemibutho ephanda izenzo zokubulawa kwabezopolitiko kutsale umdla kurhulumente onondaba abahlali nabanye. uVusumuzi Matlala engosomashishini nje uqhelekileyo
iminyaka ephile etyibilike ebhutolweni ikakhulu emfimfitha kwizilingi maxabiso zikarhulumente. Uqale uqwalaselwe emva kokuba uDizamahlebe uBabita Decoren ehlabe umkhosi ngezenzo ezingeze zobuqhophololo kwisibhedlele saseThembisa nezixabisa izigidi zerandi. Those tenders still being given out in the manner that they're given out speak to deep-rooted corruption. Because when you follow due process and you investigate who the individual is, you find the number of investigations that speak to the individual in question. Inkampani kaMatlala iMedicaid 24 Tshwane District yafumana isiniki maxabiso emapoliseni esixabisa 360 million rand ngoJuni wanyakenye nesele sicinyiwe ngumkomishinala jikelele wamapolisa lingekapheli ixesha laso leminyaka emithathu. Through a minnow company with no track record in the occupational health industry, which had only existed for 5 years and was actually run out of a Boksburg strip mall, had won this 360 million rand police tender. uMatlala ulalibaliwe kwintolongo yeRhosi Mampuru ePitoli ejongene nezityholo zegumgedle lokucima igama owayithandana naye nalapho ethwembe zimbandezelo emva kokufunyanwa eneselfoni esesiseleni waze wafuduselwa kwicandelo lamabanjwa noburhalarhume iCmax ngenxa yokubhaqwa neselfoni leyo. Let's get him out of the system, but I'm sure it might seem like he's a one-man show, but if we don't fix the problems of the corruption in the police, in the top ranks, another person is just going to fill his place. I'm sure he's not a one-man show. Umkomishinala wamapolisa KwaZulu-Natal ukholelwe ekubeni uMatlala nomnye usomashishini uBrown Mkhotsi ngongqondo kwisigqibo sokubhangiswa kwebutho eliphanda ukubulawa kwabezopolitiko. Vusi is an extremely dangerous man and also a very important man for those who are involved with organized crime, especially for those in government who are involved and senior police officials. Nakubeni kungazo wasifumana njani isiteketiso segama lokuba nguKhet kodwa abazakhele umkhanye intshukumo zakhe bathi kudala lo mfo engenziwa nto ngezenzo zakhe zokuphula umthetho. Umbutho iAction SA ukhokhela uqhankqalazo ngaphandle kondlunkulu wenkonzo yesipolisa KwaZulu-Natal unyanzelisa amanyathelo angxamisekileyo kwintaba ibiza njengombhodamo oyawuqatsela kwezesipolisa nakwinqubo yokuqala onqevu ngokubanzi. Oluqhankqalazo lulandela izityholo eziqhambuke kumkomishinala wezesipolisa KwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi kwinkomfa nonondaba ngecawe. Amalungu eqembu lezombusazwe iAction SA ahlangene ke ngaphandle kwamahhovisi ke amaphoyisa lapha esifundazweni KwaZulu-Natal eThekwini. Lokhu ke kwenzeka ngemuva kokuthi ukhomishana wamaphoyisa lapha KwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi enzeke esingathi insolo ezibucayi ezibhekise kungqongqoshe wamaphoyisa kuleli mnumzana uSenzo Mchunu kanjalo nezinye ke izikhulu emaphoyiseni esingakubalula ke kuleli qophelo embukeli ukuthi njengoba ehlangene nje lamalungu eqembu Action SA azwakalisa ukumeseka esingathi ke uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi kulandela lezi insolo ke azenzile kulempela sonto esiphuma kuyona. Ukuzwa kabanzi ngalembhikisho owenzakala la namhlanje samukele umholi weqembu Action SA lapha KwaZulu-Natal umnumzana uZwakele Mncwango ozosichazela ke ukuthi njengeqembu Action SA ikuphi enifuna ukubona kwenzeka kusukela ke lezi insolo ezenziwe uGeneral Lieutenant Mkhwanazi ngesonto. Njengamanje sifuna kwenzeke ukuthi igebengu ayibhekane ngalo mthetho njengazo zonke igebengu. Umkhwanazi uveze ievidence ubufakazi bokuthi khona ugebengu obenziwayo. Sithi ke lo gebengu lobo abuye enkantolo njengazo zonke igebengu. Angabikho ikhomishana njengoba abanye sizwile amaqembu ezepolitiki ethi akube necommission. Siyakuphikisa nalokho ngoba ama commissioners siwabonile phambilini ukuthi agcina emosha imali engabe yenza okunye agcina evikela igebengu ngoba mase kwenziwa iCommission kwenziwa ingcomo ziyakumongameli. Umongameli umele manje athi ingcomo bese eqinisekisa ziya implementwa. Ekugcineni umongameli abantu bakhe laba ama comrade akhe uzowavikela vele. Ingakho sithi ke kubalekile ukuthi lezi insolo eshiwo Mkhwanazi njengoba amaqasa evuliwe manje amacala ingalo mthetho ayihambeke ifinyele kubona laba abagangayo nanokuthi umongameli sikholwa ukuthi manje sikhona isizathu esinqala sokuthi usengathatha isinyathelo kuminister wamaphoyisa ngenxa yokuthi
kunobufakazi ke manje. Wakhulu isikhathi sakho. Siyabonga. Nomzana uzwakele Mncwango ke lo ongumholi we-Action SA lapha esifundazweni iKwaZulu Natal. Sibusele intambo kone goli. Sinamkele kwakhona nakwabo basanda ukungena. Usekela mphathiswa wemicimbi yemveli uPrince Zolile Burns Ncamashe uliqoshelisile utyelelo lwakhe kumabhoma nenkqubo yakhe yokufaka imilomo kumaqonga olwaluko eMpuma Koloni. Sukela kuqale ixesha lolwaluko kobubusika kusweleke abakhwetha abathandathu eBuffalo City nakwingingqi ye-OR Tambo. Unkululeko Nyembezi ulandela elinqaku. Enkosi kakhulu siza kuwe sikumhlaba waseMampondweni ngaphansi kwaseNyandeni nalapho usekela mphathiswa ehambele khona kuzoqinisekisa ukuba ujonga ncakasana nokuba mhlawumbe ngakube ulwaluko luhamba njani na. Uzakhumbula ukuba liphondo leMpuma Koloni ngoku senenabakhwetha abasandulelela abathima besithandathu, nto leyo ke yenze isanxo ingakumbi kubantu baseMzantsi Afrika eMpuma Koloni nasezilalini. Kodwa ke eyona nto bayithetha kakhulu ukuba intsebenziswano phakathi kwabazali kunye nenkosi yona nto ibaluleke kakhulu. Kodwa ke naye ke umphathiswa usekela mphathiswa ojongene nemicimbi yenkosi eMzantsi Afrika uPrince Zolile Burns Ncamashe. DM ngoqinisekileyo uza apha kuba ninako ukuxhalaba nifuna kulunge izinto ezifanele ukuba zilungiswe. Inyaniso into yokuba silapha kweli komkhulu lamampondo enyanda likaNtontela phansi kobukumkani obukhokelwa ngukumkani uNdlovyezwe. Sisuka phaya phesha kwenqweba Nelson Mandela saphuma khona saya phezu kweziziba zomqakhwebe iBuffalo City, saphuma apho saya eMathole saya kulangingqi kaTshonyane iChrisani. Silapha ngoku eOR Tambo ukukhangela ezingxaki sijongene nazo. Siqaphela into yokuba sebekho abakhwetha abathandathu abasishiyileyo. Siyafuna ke uvakalisa ukukhathazeka nokudandatheka kwenhliziyo kuba oku besingakulindelanga eneneni kusihlabanisele ecabangweni. Siyafuna ukuvakalisa amazwi entuthuzelo kubo bonke abazali abachaphazelekayo. Uzakhumbula ukuba ke ngenene imandla waseMampondweni ngakumbi eNyandeni uthathwa njengawona uba nabantu abantwana abaninzi abaswelekayo bahambi ke abajikeleza besiya kula mabhoma bathi badibana nokuba nabantu abaye babathuke babahlasele kuhlake umkhosi azilangithwena abantu bezohlasela abantwana xa mhlambe beyosindisa abantwana abasemazikolweni ezingekho semthethweni. Kodwa namhlanje bazothetha isithana nekumkane yalapha eNyandeni. Mandibuyele kuwe studio. Amawakawaka wabahlali eLichtenburg eMntla-Ntshona ashiyeke ephoxekile emva kokuba engakwazanga ukufumana iinkonzo ezidingekayo zezempilo kuloliwe uphelaphepho. Uthotho lwabahlali basezilalini baxhomekeke kulololiwe kwaye eliphulo lombutho wesisa lelenkampani yakwaTransnet. Eliphulo lithe gqolo ngokunikezela ngeenkonzo zezempilo kuninzi olungafikelelekiyo, kodwa ngomvulo uluntu lwelwajika lungaphethanga nto emva kokonakala kwesixhobo sokuphehla umbane kulololiwe. Ingxoba kaxaka imayela nokufikelela kwiinkonzo zezempilo ikhokelela ekubeni uninzi ukusukela kwabancinci ukuya kwabadala ludele amaqhwa neengqele ukuze luxhamle kuloliwe wephilophepa onikeza ngeenkonzo zezempilo. Umpono Mxesibe eLichtenburg neziphanduka uphosene nelithuba ngenxa yemeko abangakhange bazilindele. Kambe ke uNoku Virginia Maruatla oneminyaka engama-73 ophuma kwilokishi iBoy Khutso nothe wazuza uncedo kwesi sikhululo sololiwe amatyeli ngamatyeli ujonge enkalweni ukuxhamla unyango kwimeko yempilo yakhe emaxongo. I don't feel good at all because I woke up very early in the morning. I've been here since Monday. My eyesight is very poor and I have arthritis. I came to see the doctor to see if I can get any help. Kananjalo abathe bachaphazeleka bazityande igila ngokuxhwaleka kwabo nanjengoko bebenethemba lokufumana unyango.
The clinics and the Lichtenberg Hospital is horribly understaffed. Like, those guys are working themselves to the bone and they just can't get out to everyone. I'm disappointed. That time we paid for transport to come here. When we get here, we find that there is no help. Bambi abahlala kwingingqi ezingqongileyo benze unako ukuqinisekisa ukuba abaphosane kwaphela nelithuba. I have charged the elders 150 rands to come here, so they did not benefit anything from paying that 150. It's a pity they must go back home without being assisted. Lo gama umphathi wombutho wesisa wololiwe wephilo-phepha uthe le ngingqi iza kuthatyathelwa ingqalelo kuqala kwityeli elilandelayo. It does happen in other communities that we find that the train, as we move to certain communities, we encounter challenges like cable theft and all of that, which end up, we find that communities lose some amount of time. But we have never extended for those communities. Kanti ke umbutho wesisa wakwa Transnet uxolisile ngale meko ingakhange ilindeleke yaye unethemba lokuba lo mngeni uza kusombululeka phambi komhla wangolwesihlanu. Umongameli waseMelika uDonald Trump usingathe inkokheli zamazwe amahlanu akwintshona yeAfrika eWhite House kuquka umongameli waseGabon, eGuinea-Bissau, Liberia, eMauritania kunye neSenegal. Le ngqungquthela incinci kulindeleke ukuba igxile ekuzinziseni intsebenziswano yezoqoqosho kuquka utyalo-mali lwecandelo labucala kunye nokwandisa intsebenziswano kwezokhuseleko. uTrump uxelele iindwendwe zakhe ezinhlanu ukuba ngelixa ulawulo lwakhe lugxile kuxolo lwaseAfrika kubandakanya nezifumana nesitsha soxolo phakathi kweDRC neRwanda lukwagxile kuphuhliso loqoqosho oluza kunceda iMelika kunye namahlakani ayo aseAfrika. My administration is committed to strengthening our friendships in Africa through economic development efforts that benefit both the United States and our partners. And we're shifting from AID to trade. We had AID, or aid as we sometimes call it, right to trade, and trade seems to be a foundation that I've been able to settle a lot of these disputes. Ukanti ke iinkokheli zelizwekazi laseAfrika ziye zaphiwa iqonga lokuba zithi thaca izicwangciso zazo zoqoqosho mayelana nobudlelwane bazo neMelika. Un grand pays par sa position stratégique. Mauritania is a great country in the sense of its strategic position. It is on the Atlantic coast, which makes it a neighbor to the US. Umongameli waseSenegal uvakalisa inkxaso yelizwe lakhe kwinzame zokuzisa uxolo eAfrika kuquka amazwe iSudan, iLibya kunye nengingqi yaseSahel esithi ukwenza ushishino kwilizwekazi laseAfrika kuxhomekeke kuyo. Je pense que l'ensemble des 5 chefs d'État où nous sommes ici présents. The other heads of state who are here with me represent countries that are at peace, and that has been the case for some time. When we also have raw materials, minerals, rare earths, we are not poor countries. Kwakhona umongameli Trump uphinde waliphosa ithuba lokuqinisekisa ukubakho kwakhe kwingqungquthela yenkokheli zeG20 eMzantsi Afrika ngoNovemba. Inkundla yamalungelo oluntu European Court ilivuselele idabi elide lezomthetho lentshatsheli yehlabathi isihlandlo ezimbini yomgama we-800 meters uCaster Semenya ngakumbutho wembaleki World Athletics eyacela umngeni ngakwisini sale mbaleki. Inkundla igwebe ngakwicala likaSemenya ngelithi iSwitzerland yagxobha-gxobha amalungelo akhe. Kwezemidlalo, ungquzulwano lwangecawe lwefinal yetumente yendebe yehlabathi yamaqela kulindeleke lwenze eyona mbali kwibhola ekhatywayo. Intshatsheli ze-Europe Paris Saint-Germain ziza kuqubisana nezangqa zaseLondon iChelsea eMetlife Stadium eNew Jersey. iPSG ibheka kule final ivutha be emva kokunqoqole egoqweni iReal Madrid ngamanqaku 4-0 phezolo. Umdlalo omnye jwi lizenzele imbali engasayicima. Siempre es difícil
Uthi bekunzima kona khange kubelula bamelwe ngomdlalo owodwa bangene ezimbalini zebhola ekhatywayo kwihlabathi njengeqela elatshayela kwanto. Nakubeni abadlali be-PSG bengxamele ukubheka kwikhefu emva kwesizini ende ngamxhelo omnye bayifuna shushu uqala lentshinga yehlabathi. Uthi badlale kakuhle kakhulu kwaye uchwayitile kuba inxalenye yeliqela livutha bhe. Nayo iChelsea ayilelanga iliqonda mhlophe idabi ejongene nalo ngecawe. We are very happy, we are very proud to play the final on Sunday. The reason why is because this is the Club World Cup, first edition, best club in the world they are here. So for us to be there on Sunday is something that we have to be proud. Nomongameli wasemelika uza kube ekho buqu kule final ephethe le ndebe inkulu kangakanani. Are we talking about next week or in a year? I'm going to go. I'll be going to the game. Yeah. I'm going to